Ih hnoi yie leiz naaic zingh yangh dorh deix waac-puix daaih ndongc wuov doqc hietv jienv naaiv bun yietc zungv muangx oc. Ndongc wuov yie gorngv taux nyei maa caux nyei die nyei zingh ginx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih die maa, ninh mbuo i dauh gapv jienv dorng jaa. Yiem gau ninh mbuo maaih 62 dauh, yiem Janx-Taiv deic-bung jomc yaac nzauh. Ninh mbuo maaih fu'jueiv camv yaac jomc, dorh nzoih yie mbuo hnyouv hnyouv muonc. Dongh yie mbuo maiv gaengh hlo, ninh mbuo yaac maiv mingh haaix go. Lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux gong kouv, haaix zanc yaac buatc die ndaam jienv bouv. Ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc gaeqv dungz miev, ndongc haaix hniev nyiex jienv yaac zuqc diev. Jauv ndongc haaix juix yaac zuqc faaux, nzuonx taux biauv aengx zuqc nomv dungz siaaux. Lungh muonz nzuonx daaih zuqc wuonx jai wuonx dungz, lungh ndorm nziouv nyei zuqc jiez sin daaih bungx. Mbuo yiem gau korng laan maiv taux daauh, ninh mbuo zuqc guangc maa nyei domh mienh caux uv aengx maaih ziex nyungc nzauh. Cingx daaih dorh nzoih fu'jueiv bieqc taux sunx zingh kamv, gengh buatc maaih mienh yiem wuov yaac camv. Ninh mbuo zoux sou daaih yiem Meiv Guoqv daic ziou fouv, maiv lauh ndongc haaix ninh mbuo aengx zipv duqv njoux Ziouv. Ninh mbuo sienx Ziouv daaih gengh maaih njien-youh, mbuo yaac yiem jienv ninh mbuo nyei ga'hlen mbi mbungc mbiouh. Ninh mbuo dorh mbuo 11 muoz hlo, ih zanc ninh mbuo cingx mingh go. Mingh ndaangc deix, ih zanc maa caux die benx i norm hleix. Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh maaih ziex nyungc bun maa caux die nzorng-nzorng. Tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih noic, maaih hnoi yie mbuo aengx duqv nzuonx gapv doic. Laengz zingh Taenx Hin caux Fuqv Zingh, ndongc haaix kouv dorh nzoih fu'jueiv borngz taux hingh. Ih zanc maa caux die mingh njien-youh, duqv caux fin-mienh yiem mbi mbungc mbiouh. Aamen.